Nan kaduo, namonyo manabang batang pisang. Itu istilahnyo sabagai perlambangan perang antaro Hasan Husein samo lawannyo tu di Padang Karbala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awalnyo kalam dibaco, puji syukur kita ucapkan kepada Tuhan Malikul Alam nan manggorakkan hati jo pikiran, manuangkan paham dalam raso. Niat di angan nan lah lamo, cinto di ati lah bamusim, barulah kini manjadi nyato. Kok salawat batumpang salam, Nabi Muhammad junjuangan kito, umpamo lampu nan tagantuang, torang nan lobiah manorangi kapado kito nan basamo. Lain nan daripado itu, di badan diri kami, nak jang tarocah di nan asiang, nak jang taawai di nan bukan. Kok tobang tu lah nak manuju tunggua, rantiang lah nak manuju tampuak. Sabab baa dek baitu? Dek biaso kito batuka-tuka, baanjak kito bapijak, baanjak lai di situ juo. Kito kini basamo dunsanak kito dari Pariaman. Baliau ko dari Pariaman, namo Eriko Armet, suku Pitopang. Mamak sia? Ah? Mamak? Datuak Lipati. Ah, Datuak Lipati, itu mamak baliau. Jadi, suku Pitopang. Jadi, alhamdulillah, kito dapek basilaturahmi jo baliau ko kini, sehingga bisa kito hadirkan di ruang meeting, meetingnya di YouTube namanya. Tu. Mudah-mudahan bisa kito tengok di ma sajo kito berado. Jadi, pembahasan kito kini adalah berkaitan jo tradisi ataupun kebiasaan yang diadokan di Pariaman adalah tradisinya namonyo tabuik, batabuik. Karano di beberapo logu yang dibaco urang, Pariaman tu rami dek batabuik kecek urang. Ambo dek urang Suliki tantu ndak tahu baa ko prosesnyo, atau ado ko filosofi atau sejarahnyo. Tantu ndak ambo tahu. Jadi kini tu ambo batanyo jo urang nan lah pernah manengok acara itu. Sungguah pun baitu, lakik dicurai-curai di koka, ditangguak ikan gulamo, dicurai-curai mangoka, dibaco si curito lamo. Bonda urang kami bondakan, bonda urang Koto Tuo, nak tojun aia ka baruah. Koba urang kami kobakan, duto urang kami kobakan, duto urang kami ndak soto, badoso kami tak amuah. Jadi sungguah pun kami bacarito ketek mudo matah, mua baru satahun jaguang, unzur ila mangkola wala tanzur mangkola. Tengoklah a nan disampaikan, bukan sia yang manyampaikan. Itu bana pintak kami ari kini. Nyampang kok tabaco dek kami di nan bukan, tolong asak dek dunsanak ka nan bona. Jadi, itu mah kami, kito dek di channel Inyiak Sarugo, jadi kami mamanggia Inyiak sabitu ah. Inyiak Erik. Itu. Jadi, baa kiro-kiro sejarah awalnyo, ataupun ado ndak caritonyo nan bisa ambo tangkok kini, baa tabuik itu, tabuik itu, mungkin Inyiak jolehkan itu saketek. Iko, Buya. Ya. Nan dek ambo urang asli 50 Kota, Ya, ya. campuran jo urang Pariaman. Ya, ya. Alhamdulillah, tahulah saketek banyaknyo tentang tabuik Pariaman ko. Ya. Kebetulan lah pernah pulo manengok kan bapo prosesi tabuik ko. Ya, ya. Jadi, tabuik Pariaman ko sebenarnyo sebagai perlambangan dari Perang Karbala yang dilakukan oleh Hasan Husein, cucu Nabi Muhammad, kemudian dilambangkan dengan berupa tugu. Ya, ya. Seroman tabuik itu. Jadi, tabuik itu dibuek tugu gitu. Jadi, ado tugu tabuik itu di Pariaman. Ado. Jadi, tadi, jadi porang tu, jadi tabuik tu diarak-arak bukti kemenangan atau baa tu? Kekalahan? Istilahnyo samolah, takah awak biaso ko, baa kan, kalau urang maningga tu kan baarak ka kubua, samo bitu, Buya. Betul, ya. Iya, iya. Jadi itulah kiro-kiro sejarah, filosofi ataupun sejarah ringkasnya tabuik tu diadokan gitu. Iya. Jadi, asa acara urang hari itu, tu prosesnya baa kiro-kiro gambarannya dek Inyiak? Proses tabuik tu kan dimulai dari tanggal 1 sampai 10 Muharram. Iya, iya. Jadi, pertamo tu ado namonyo maambiak tanah, tu perlambangan dari tubuh Hasan Husein, ko tu perang tu, ya. Iya, iya, iya. Nan kaduo, namonyo manabang batang pisang. Itu istilahnyo sabagai perlambangan perang antaro Hasan Husein samo lawannyo tu di Padang Karbala. Nan uniknyo di manabang batang pisang tu, urang yang manabang tu harus putuih sakali tabang tu. Pisang tu? Batang pisang tu harus sakali putuih, sakali tabang tu. Iya. Nan katigo tu namonyo matam. Matam itu perlambangan kesedihan dari pengikut Hasan Husein tu, Buya. Dek kalah? Iya. Nan kaampek itu namonyo marak jari-jari atau marak panja. Itu melambangkan pertanda kalau jasad Hasan Husein tu telah ditemukan, waktu Padang Karbala tu. Iya, iya. Nan kalimo, itu namonyo marak soroban. Nah, itu perlambangan dari, mungkin ko ha, dek ambo kurang tahu. Tu. Melambangkan kesucian lah istilahnyo. Iya. Dari perang Hasan Husein itu. Iya. Nan kaanam tu namonyo tabuik naiak pangkek. Tabuik naiak pangkek tu istilahnyo, kan sebelumnyo tabuik ko kan alun sudah lai. Iya. Nah, tapi di hari itu, ditogaklah sado ornamen-ornamen yang ado di tubuah tabuik tu. Tu melambangkan, samo jo istilahnyo persiapan lah menuju ka akhirat gitu, ha. Kan butuh persiapan. Kalau di awak mati siko kan butuh korondo misalnyo kan, kain kapan, nah, gitu. Dah tu, nan terakhir, acara puncak, itu tu namonyo goyak tabuik. Jadi diarak tabuik nan sudah cako? Nah, iyo, diarak tabuik nan sudah cako. Diambuang ka lauik? Nah, tabuik tu nyo duo macam, Buya. Hah? Tabuik pasa ciek, tabuik subarang ciek. Nah, itu melambangkan perlawanan dari kedua belah pihak. Iya. Tu dikumpuan ciek titik bako tu. Nah, tu bako barak saroman urang batangka kan itu. Iya. Urang kan, urang baparang kan, urang batangka di medan perang. Nah, tu ah. Jadi kan perlambangan diarak di suatu titik, diguncang-guncang tokoh urang perang lah. Iya. Dah tu beko diarak ka lauik dengan harapan seluruh bala dari masyarakat yang ado di Pariaman tu dibuang ka lauik. Iya, iya. Itu, ya. Itulah kiro-kiro prosesnya ini, Erik, tentang tabuik Pariaman tu. Tentu ambo bahas secara detailnya, tentu gambarannya baru tahu kini baru. Mudah-mudahan ilmu sharing-sharing wak tu ado manfaatnya untuk generasi mudo. Amin. Tentu sekurang-kurangnya dapek wawasan bagi ambo sendiri kan itu. Iya. Soalnya ambo belum pernah menengok yang kegiatan tu secara langsung. Kemudian, yang paling berkesan kiro-kiro ado ndak? Atau yang namonyo ko yang managiahnyo di acara tu, kiro-kiro dek inyo Erik? Nah, managiahnyo itu nyo, Buya. Urang rami tu kan, Iya, iya, iya. Sampai-sampai lauik tu lah ponuah kapalo urang sado lai. Jadi di merek Pantai Gondoriah tu acaranyo tu? Iyo, di Pantai Gondoriah tu. Ribuan, ya? Ribuan, ribuan. Sampai-sampai kalau dicaliak dari ateh tu kan ndak nampak kasiak tu, kapalo urang lai. Iya, iya. Begitulah raminyo umat waktu itu kan. Ya, mungkin tu dunsanak, malaki kito tutup. Minum wak dulu kan itu. Minum, Buya. Oh, iya, iya. Kami ko biaso kalau bakecek urang mota tu ndak bisa, ota koriang kan. Yang suan-suan aja bangkalai nan ado. Mota bendi, Buya. Tu. Jadi, dunsanak sadonyo, pengikut Inyiak Sarugo, jan dilupo jadi tengok-tengok tombol lonceng kok alun tatokan, subscribe kok alun tatokan, nah, diulang-ulang je baliak. Nah, mudah-mudahan bermanfaat untuk kito basamo dan perkembangan generasi mudo di Minangkabau. Gitu sajo untuk duduak kito kali kini. Seandainyo tabaco dek kami di nan bukan, arang tacoreng pado koniang, buruak babarito di nagori. Bakato kami di nan bona, lai tarocak di limbago, batenggek di pusoko, sonang ati kito kasadonyo. Limbak nan daripado itu, mandaki banyaklah kabuk, manurun koto marapak, rundiang saditu kami sobuk, maohkan kami dek nan banyak. Jikok ado jarum nan patah, usah disimpan di dalam peti, simpanlah sajo di pamatang, buliah ka pancukia, cukia duri. Jikok ado kato nan salah, usah disimpan di dalam ati, simpan sajo di balakang, usah manjadi upek nan jo puji. Dek licin kilek lah tibo, dek aluh cayo lah datang, nan ka manjadi sosi bungo jo daun, adat bajalan sandirinyo. Manuruik sapanjang alua, bajalan sapanjang adat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.